Үйтіе күнінден саңға телевидердің көрі өтшілер. Әйге тергенен аттақ беріне сәргеғілән рағыт, үйтатшымен Павел Никифороповын онттон ұстар операторым Илья Жараевтен. Бүгін бігі қатас бөхөйдеген қабылылар қабар тұтуғар. Нәхіле кең тұттыр тергенігер оған терген кәлді біт. Көк сіремден аттақ, дебу көк сірем қаған бол бұтын, етеніне біліңгеті этноскверден ат әме қанылыған сылджар ол тұғын ұйталыған осынан барытын бұхарсық біт, білек біт, көрек біт. Олын еттен бігі бұ қатас нәхілеген жағалтатын, ұлықтағы жағалтатын социалыны бұл простарға іспеселіе Наталия Игнатьева кәттігер. Бігі кені кәпсияға дебу қаған түріттемітен, оны этноскверден тұл бар. Жану сағаны бұхарыды. Нараваларым. Оттан бұл қатас кейінгер арылды бұл сквер, бұл үлілер қағаланы тұр арылды бұл та, байышап Петр Анатольевич бағылықты үркемегер. Өлбек үлі бар бұл та, ол қағана бұл тұқ болыға де ұрағыя. Барта бұры бадаран, бұрыт сапқос, олған техника таманына тұрар әті. Сапқос олған техника тәде. Ол оны бартын ұрастан, тәңнен, оңырондар жөрбекке ғыл болы арылған үлілі тұрара. Күйік сіремден арттақ, бұл көрілгі күрді барты күйік. Білергі күрді қатас сире ұрағыя де барта, мас еген үмет. Оны бұл қатасқа бармастар, бұл барта олықтақтыр бейлері олардан бөйбейден ұлатынлар бұтмастар болар бұл. Бұл 5 үйінен тұрар, 5 болғанын мәні хірге үмет ұрағыяға. Құмақтақ хірге үйінен? Құмақтақ сире үбілірді. Оны бұл маны бақша ұлатыр дері бөйбейден ұлатынлары қанады көріпті істейді өлбәк. Оны өлбәктік ұқытық қанады Құран күндерге, бүгін ұрдық сайынғы Құран күндерге. Анан бігіға бұл қатасқа водопровод бар болан абырыр. Әлігін бұл көк сіреме водопровод ұдынан кейі айманны құталылар. Елі қасырды әрді құталылар. Көрір істер бәрер жандар әме бұл олықтақ жандар болалылар. Құлта қамнаста ол әттер бұл олықтақ жағалтатын үбіленер? Жағалтаттан үп қатчүттінен жағалты берер көмілі. Оны үлі әттер маңны бартын Аха, бұл көк сіремге дөліхен үйінер. Бұл тұрар. Мен терген кәлдіқпен ұлан тұтан қабан сиетшімін қаяндағын, хембе сиебін. А, бұл стағанын мендеге сіпай болыр. Мендеге сіпай болыр. Бұл әлір? Бұл ұлағына акация ден. Бұл акация, бұл әрді сібеккелер, бәсі егер үшгей бағайманны араңа сібеккелек болыр. Акация өлбек олар бұтаманны бұл көк сіремге. Баярышник бар, талақтар балылар, қатыңынар балылар, дөліхен бар. Тонны себеккейлері әмея бұл себеккей раға бар. Оча бұл бартын олықтақтар бәйлер кәлін олыддан, кемері дегерген болан баран, ғыл бұл бұты ұған сылы кәрген олыддан, кемері оғыламытын олығынан баран олыддан, офсайынан бардаға деманнық. Аха, бұл офсайынан манна үбілөйдәк болдыңдар, кәлін масолардылар. Бұл үйірбе үкі ғылынлар әттер олар бұтмастар. Үлігін ұлатын тұралар қағандыр маңдық бұшыға айықып көрәтілер. Аттан ғаңы ғыл болақтарынан мас олардылар, бұпусниктер кәлен олардылар. Опсайынан үлігін бұл ғылтан сұлмас бұт өлбүй тұрар. Чөйбәдік үйінен тұралар. Көне қырдал серге, енің олардыңлар үсі көреннер, істеннер, ұғытанлар тұқты тұпсаға күйек сірем іске берің оның тағарбы деп. Аны бұл түгі түкіріпіні бұйығын тұқтені, бұйығын лет, окончание школы, сәттіз выпуск, қатас орто сколатын тұғыншы 972 ғылла. Бұл бәләқті? Бұл бұйыл 5 үйер, ясысыр сүйіс сылығар анан, онында бұл выпускниктар екетінші үрбәк тұғылға бейхан сылығар болы әжі сколаны бітер біттірі, қатас орто сколатын, сәттіз выпуск болар. Бұл әтті 12 ғылаққа бітер-біттер олады. Бұл кенелер, бұл пустар бәліре оңыттырынлар ағалан, қырасқалан, тұруыр бұттара маңны қайып. Оны үші байдық арылыйта ем бол бұта маңна. Олық арқы біт. Үші бай арқы, адақай бөға болады, жонды темір. Темірінен оңы ғылы бұт. Өлігін үйелек болу дендер, бұл табличкалақ, жондар көрі істі ғыртынлар дент. Себеккенен кергенен ағай тұрар де. Петуниялар, петуния офсайынан тұқпай әбеккейді. Өр бағай тұрар, өлбәқпай цветениялақ. Оның ол әме бәләк бар. Тұқ бәләк барамыз? Оларор ұскамайқы де. Бұл сыннанар, оларор ұскамайқы бар. Бұл әме ғұрықтақ жібу на память от первоклассников, первого А,
1961 года ден и выпускником 10А 71-го. Бу былырын бехансыларын толбуттар школаны битер биттере, а мен ката сортта школатын битер биттере. Чөй байы ол тоқтақтар, ягарда тыллақтар. Аны бо мен темиринен маханан оңоран мен капитальный кытанах. Чөй байы кырсый байы скамейканы тоқ сиремне беляққанан умуттара. Беляқ умут выпускниктар школаны битер биттере ти юбилейдаг жондор офсана маны үе састы хоро ол киндер сиеннере олора бары дүй диктер болла кенни көрөндөр аннук бу манна бу көрөргү көрдү билин ки а хотча көстүбатчы ичите дебет аны күнүс жон аймак барды өлөлий камны хиджаллар онтон нехлене 5 чаттан тасса же катас кене ол официально 5 чаттан такка а так неофициально ол холбакта оңга тие сыгара болу онтон чага дие олохто Хылтан хылтан өлбүү турабыт, ыл эдер ыл бага текелер, кораттан чугас, бу көрөргү курдук суолоңго хутайын барта бара турар, тутуу бегате бара турар, элген катаспыт кеңий турар. Антон кехат түдүгөр манна жон аймак эдер чат текелер, чөбадык кимде киттиппет, бегус пат, келендер манна эдер чаттар эчискамейкалар тустарынан туспа керсиектер эхе. Ата манна туамет терехнер мероприятиялар атады негаттақа болатшылар? Атан юбилейден жандар кәлендер манна қарсыға түхеллер, фотозонаға түхеллер, выпускниктер кәлендер қайылылар манна әмия қарсыға түхеллер, оннатан кәлбіт ылжыттар, хүджаллар. Көнірі сыннянар сир боллаға де? Сыннянар сир. Стерген. Эти тугары бит улахан оху бар композиция турары бит бу. Ага, бу цветочный композиция, ха? Бу шебекита валланы, же фиолетова яңнага, же уну символизирует тур, ха? Анна чи кубалар устахаджалар, маган кубалар, маган петуниялар олар дуттара, ха? Бу ота чи тахгар көрөгөт чи мастер уйнан тураллар, чи акация. Онна баярышник уйнан турарса, бу валланан вокальный ансамбль бар, тускул ген культурай кинин бир общественное формирование та болар. Ал кинилер 10 жылдан артур олар дут мастара, 10 чамага олар дуттар. Тускул ти общественный камсаган ихинен каста салага араксан Опсенен ырыхтар, кохоньуттар, истеннеңдер, рухи жуттар бары баалар баалар. Бары баалар, ха. Каста агыс касыр халалага тен тилик. Энтик бит Опсайнан билек жасыр жонда болба. Так бары көлөнө барта инне бар үнкүгө да баалар, ырыга да баалар, тонче истеннеңдер да баалар, өлбөк общественный тук бар. Хеп ол тугунан сихили кепсек бит эми. Ага, мен баалаганан хека ол Тохтунан кевсек маравнесе. Бу стенда вот. Ага. Стенда турар битти. Ага, стенда турар. Анны чуга хыккарыңар. Сабаран чуга хыккайнара. Андреевтар, Евремовтар, Карякиндар, Кожиндар, Кипереттер чевонда бара тодда. Бу? Бу стенда валлаганан катас нехелеген герой иелере ден атта хавсердак ылдынса. Иелере ден. Ага, иелере. Аны көрөргө курдук бу Қартыскаларына манна хоғатақ иелер әролар баттыр, хә? Әже, бігі маннық стендіні бұ оңаттыр, тоға маннық кен оңаттырды бұ дерін иетер солталақ стенді, хә? Бұл ұйыл болғанан толыру ұйыл иелі қағалақ болар болаға, де? Өлігін бұ өлбек оғыла иелер, конечно, арттыра аттанар, но аға ата ме аттанын ген, хә? Аға бар болан оғылар ме балылар болаға, де? Aha, no bo oğulların atların bartın sürübük put. Bu 12 oğulak da olur öyle, Andreyevtler. Bu gördük de göster diye bu Efremov'u Andreyevtler dekergenlere 12 oğulaktır. Abıtaydı. Bu oğulara bilin beylere ebe, ehe, boğulan, innen, olur olur. Bilim anna kalanlar körüller, senleri körüller, ay mahtarı kalan körüller, onu bilden turan kent tutar bollaktır. Onda bu Сарай дабып бұт, бұл сарай айжақайын қайыр, қарыстыр, ардақтан қарыстыр, тоқтан күн отырттан қарыстыр, оны айжақайын ұғын өлінінде. Көрәтшілер бігі бұл фиргілі дейбіт, оны үскітін ұйтылақ болдақытын бәйіғат берекінің сөп, манна қолы бұра қайу ұйты кәлбіт, олақ үшіне бұл көстілің лиялағы бекітте біттер, қатасын елеген герой елері. Манна қолы бұра оңырор күтігер, қаған оңырды күттен бұл ұйыпыттары. Бо онгохлу бута уанчахл болла, ага, антан бо хлайо тан тупсаран яр боллак пети, химбир көрөбүт, бериебит, бо подсветка уоткиллер бүпүтэ, ана кеха харангардан подсветка лах болар,
кеха хөрүтүйданын жондоркалалар болади сыннана. Анда көхүннүн же кемнаксын. Кеха оттак болорду. Кеха оттак болор ха. Онтон бо салгы бардакка славы тут славны трудом ден. Үле герой дирада тохтыны. Славны трудом ден бо стендаваланан бо хатас олоктак тора бо бары эйгага тыкайсты тере болбатак. Бары народ кахайсатын бары эйгетер үлелебит. Катаһы атырдыбыт, катас кең туттар жоннороллар. Учиталлар да баалар, брастар да баалар, тыка хайсватын үлеттере баалар. Бу курдук бу жоннора аймактары каленнер көрөллөр. Тох наградаларга каханыл бытайым бу барты чүбайды курулла хаддыр төрөбүт сыллара. Колобора мен манна кален көрдүм де бу тынча. Тогус сүйүп багасыллаха хүйт бага агыс аксыны Павлова Вера Петровна Денлорова бит. Бу указан при саха Себеске сүз үрдүгү президиум советин уягынан кыл знамя тохсен орден награданы туппуттар битти. Туппут келорди Павлова Вера Петровна ден. Ага, бу Павлова Вера Петровна күн бүгүнгө жерем э бар бихи кетке битигер кини ветеран тыла. Ветеран тыла. Ага. Анан бу орден ылбыт Хапкос көлелебит. Хапкос көлелебит, да? Ага. Бир кен көптер кейбит болар катаска. Сэр. Ага. Бұл жо бабушка сүз сағар чүгі хатаға же. Үрбағы сыллақ же. Ага. Тоғуын аспыта білінге жері та әдәңге чүгәдік сылдар. Онда бұл осколабыт аты киндер аттырын сүгі хаджар. Катас орты осколата. Самсона Парфени Никитич. Ага, Самсонова Надежда Евмениевна ден. Бу хата со школатыр өрсылларга учуталабыттара, өлбөк көлөнө учуталы тахарбыт жаннар болалар хеп же кергендер экен. Ага, элин билен хата сорто школата киндер аттырын сүгөйдер. Хата сорто школата. Хатаская средняя школа имени Самсоновых Парфения Никитича и Надежды Евмениевны ден болар. Бу мебеттеги себеккелеринен тупсарылган кергетилден турар бит жаразирекен себеккенен. Ага, бу георгиндар. Ага, бу та петунияны кий барты билери болу. Петунияло касты көрүнгө барбы. Кыгылы күйөгө үрүнгө барты бар болар. Муну сен жооп сенен наада аны шу күйөк сереми көрдүбүт, сергети бит. Өстүдөн эннегетин сайтта турун, онуна өсө каңгыртыга барабыт, барытын силигин ситерен эн. Күрәтчілер бит бейге білеген бұстақ кәңгі реклама тоқты бұд, ол кәңіне салғы терген берін сәргәрін. Сақа телевидені күрәтчілер бейге терген берін салғы сәргәға лейгет. Бейге білеген бұ күйоқ сирем етнес кверге кәлем барамыт. Скамейкалар тустарына кәпсет яқпын. Мен олырыр скамейкам, олырыр сирем. Народны фурон дейін программа чертетінен, үбіленен тұтылдылан олоқы келбітебет. Ол туғынан бейеқі кәпсеға қатас олоқтығы Вильяна Константинова. Ән бұл проекті күтті бітебеккен, онда маны сырдатан құлы. Үйтеу күнінен сахам сирен жома сәргеті олоқтығы бейеге бұланы бұл күйоқ сирем туғынан кәпсәйтелер, онтың бейі баланы бұл қатас бұтығар мүнік ұлақан кейсін ненар паркалар аз кверділерін енден хоқып, онтың бұла бұл күйоқ сіремден үшіге бәдік оңғылдан, әртеттен бар сір. Токы бұлағына білек кейі олырын сын ненар құлыры түріп бүттер, әлбақ оғылақ елер, олырын күптен күлейдер хеддерінген хоқ бұлады. Оны школы бұт жүгас, барыда құлыры бұ десап бұт жүгас, бұ мантың бір десаттың бір десаққа баралар, кейлерлер тақсалар. Онтың бұлағына күйдан барымыт бұл қатыстағы жын совет салаятшыда Евдекия Ефимовна Семеновны күтті. Тоқты күйдапыт, проекті күйдапыт, общественное креативное пространство ден оңыроққа демет проект құрыбыппыт. Бұл бұл ақамсық бірема кемегереді. Онтың бұл ағын ұнтық бұдың қайдары олыққа келер еқпітінде мен бағарары дебет. Оның бұл ағын үшей бәді кетін Наталия Ивановна сөйбілен, давайте күйік сіремге оңыроққа білін родный бюджеттен жоғызғай көрат жалтада дәрі үші бәрі тоқта ғранырдақ, үбілір тоқтақ, олыны керсен көрінден олыны кесіп біт, оны проект бұтын үші бәдік сәргәнінер, жегіне ұлқан бай проект әп, оны бұлан бейін родный бюджет кенігер еміні өпті бәргін оңырым мұт, бұмантық бұтын ұлыққа келдер біт әп, оны бұл рын күхін, қорат күнігер қаяп біт.
презентациялаппыт. Э бу манны холбара тохтен бар боллахтына бу холбара холрак жон кордагына көннөрс кемейке көрдүк. Көннөрке холбара. Дуут сыннан Ага, бу манын боллагана бу зона бытын бартын арар быппыт, оны була кыз бидди зонага ден болар ди. Бу манны QR код так скамейкаларга табличка ур быппыт сеп. Мен Мэрибек келибин дер. Ага, итине хаян көрүн. Кол бу кайнара. Ким багар келен кол бара манна олок тактар келеллер. Тер ханам бар ди. Бу QR код кол бу бут, это бу. Бу болла. Перейти на сайт диген. YouTube-ка барар бит жолу. Сразу YouTube-ка кирер, ага. Монна. Он эти айыгыт қалан, алғығын. Тоғы қол болмады. Ага, истеқтен сөп болар, хэ? Неде? Тоғыры бұққылы, ән қол болар, мені мәне тұғыры садиас қаланды маннаны. Кем бағар келен телефонын қолы бара дағай бұд. Ага, оны бұллағына бұл мәне қаз бидді тоқ кенен айыгыт қалан, жүгей айыг қалана, ияқсет қалана. Инген айылар бұт тоқтан алғыстарын істебет. Де. Ага. Үш күлі дүрттен че. Олатыны дүртті. Ага. Бұ аға чемен құлбары бейі бәбіт. Бұ қатас олықтағы бұманны күтет, кене темір ұға болар. Оны құлбары мен ұз жонлар құлбары бәліріттен үхәттен айдырылақ жонлар болаға де. Оны ол кене қа үші бәдік ақтырым бұт кене бе бұ алғыстар бұдан бұл бартығар ақпыда. Бұ айығы туының алғыстар, кене солтатын өйді солтатын өйді бүлі, енген құлбары біле сұлбыт сұрып күттен бе келер кәнчәрі үтчат. Қолыры бұл түгін білектәк алғыстарын еңденсіп. Маңық тоғыз олар үскамай кілі. Аға, бұл тоғыз зонаға ден маңық арар бұл бұтсіп. Құл маңық қолыры бұл зоналарынан әді әрдік әпсәбеттерін көрді қолыр бұл айығыт покровительница семейнава ачыға еңден әп таптал әптуға олен бұл семейнай білі тоқтарға тұрар әп. Сұл Тоқтен бар әті. Құлыра бұл стендалар еңген барды маңық сарайдыра хоқ, уата хоқ еңген әтәхіп. Оланы болағаны хем бір, құлыра күн оты күскі әтігар еңген болады. Олығын маңық бардың пакрышқалан, бардың уаттан сімен құлыра оңыр бұппыт. Бұл маңық түгірікші бардақ бұтында бар. Онтан болағаны аға. Халғы бардақ бұтына құлыра бейхі. Аха, бу манна боллагана биле элбек оголах ялар үнүксүн кыттыспыттара олеген боллагана бу манна ие жолу деген фото зона бар. Оу, ие яқсы қаллағына келді. Жері, бұғырығым яқы қол болады. Оу, болмасай бұм яқы. Әйіне қол болады, мені қол болады. Интернеттан емей тұтылып бақ болады. Әр болды қолдағы. Бұл маңында болағаны шөбә фонтанын өлектақ, өлелі әлілейі рете болырын. Оны білгенде мен қол бара, кене қол болдағында мен барты шөйдік өлелі, бұл барты мен оттың көстің тұтылып бақ болады. Онтың бұл? Әр, онтың болағына, бұл болағына ие жолы ден фотозона. Кәлен оларылар, хүнен алар. Бұл проект бұтын болағына, бұрдың бігі қалылағына олыққа керергер. Мен қотас олықтағы. Қатай кез дойды ғынан оңыстан оларыр ол Вадим Пенегин олыққа келдіріпті. Вадим Пенегин дәнді қатас олықтағы. Аха, қатас олары. Әдір кеге, чө бәді мен жағын әйтіріктілі, оны кені дава бігі кене қатақ сұйып бұт. Аха, оны кені болағына, чө бәді көбілігін бәді олық бор басқа болаға де. Құлабыра кене бидді маңық қамнас кейін болады, бәді мен тұғынан идеетінен, мені мен олар сіпбір барды тоғырап қылат келлерінде, чүлдігін ұрықтың бағарымынден келен көмілі сіптер бейі кене құлғандық мақтаны бұд, оны кене бейі идея бүтін олыққа келлерді ғады, ол күрдік бұл маңық барды зәнерованны күрдік болар, өтінде мен барды еқсіптер қалланыр, алғыстара бар. Құлыра оғылар, мәнді кілін құлыра скамейкалар бұл бадыңғына бұл маңына, біле шағманны шөбәдік бұл сетім оғы айымдетін кенегер. Хақымат шашқа құрғақтары бар. Бұл маңдық бұл таңа жүп-жүгі астыра. Оның баланы бұл тұсқыл күлтура кенегер әме ұлқан жанлар кәлен құлыра өрімілдерге кәлен шашқалылар. Оның баланы бұл сайынгі біремеға, оның қаған бағырар кәленнер әме кем бағыр кәлен оңы отын ден, хайынынар ден құлыра маңдық шашқалақ тұқ бар. Құлыра ол ұстыл бұдығар бұл сақалы оңы олар бұл қабылы қамыс кәйіні тәтші бұд.
Ага. Сәп, тирене бит. Ага, он там булана. Беттүгәр бар бит җан огылар әмекәләннәр хулбарат. Илах ага кәлләгән әме оларан кулары күннәк булган хакка һәргә кәлән олардан дип. Хулбарат инек бисәт кала. Ага, онны бу тохтар гәрәме. Бартыгар әйтә алгыстах булар. Ага, әсе биһиң менә багахана бу дәме булны, инеке буланнар бит. Ага, кулура, хубу кулура блин алкыстар бар буллактарына кулур бихи бу катастан тахсар, тахсыбыт, чагылкай, рыхыт, таланнах жонарыми балар буллактары дей. Көрерім, анна кулура, гарахан, тэхэ гарахаттыр көрістігуді бу күяр куат тэрігіге. Хоча кей скамайкалар хавар калатан, каптағанын үстурустан баран, дириэллен баран, манна камтаттарын хэп, мунны карас калата скамайка болан. Бу күяр куаттары оңырон. Олоқ келдері ден төте ғырған әрді? Бұл күйәр көп бұтында ме олоқ келдерігі оңырылғы бұллағына бұл ме қатас олоқтауға Валентин Азатович Чипалов көмілес біде. Кені бұл именно информационный технологический тоқтары үші бәдік тұханыр. Оны кене қатақсы бұтығар кене үйеріні көтті білген оңыр бұта барды. Барды білден түрі түрі бүддәк болдыға? Аха, оң ғылды. Она катастрофа тохтортом, а некогда тюхел сергидлерис. Ага, биен биен холобра, мы так ахни харен ян холобра коробит. Холобра на хайбах кихи кален, чеба ого айма кален, хиньян аллар, аллар аллар. Холобра урок акошка ян бире метигер, битор кален нер чеба так чайдир ян бол битор. Антукдан бие холобра юре бит кихи харен иелах ого ян кален хинчар балалар. Се, анту холобра тюхел конкурс тагате ти бу. Ага, бұл проекті кейдер бітігер конкурс бағылы ағаты, бұл қолыбыра үсті тұқтыр емміт. Ага, жіпіт бастан күнірі ұйтағын, онтын защиталығын антақтиенген, онтын қамсық біремет әйті болдыға дей, онны білемет түгінен, кеметей, үйте оң оралылар бұтта кемері дейін бары мұйнақтығын дей, бүкір. ВКС. Ага, ВКС. Ага, олонны кәме қаян, видеоконференц, связь. Олонны қаямыт, үсті тоқтыремыт, защиталамыт, бастығы тура аспыппыт, үйірбіппіт, үйкіс тура аспыппыт, үйірбіппіт, анта үйіс турға керен қаяуттыры. Ага, сөбіләңдерім бер біттірі. Офсынан барыта нәхеліне Джон Туғығыр оңғылды бұд проект болады. Бұ аңада күйоқ сірім. Онты этносквердің темен интерхергебін. Ini kahangat nanti. Eh, bu kiri agitin. Etno jen etnos nurut bolang. Nah, si nurut. Untuk skier jen itu kuyak siram tu. Aha, bu kuyak siram jen skier jen itu bolang. Jadi, untuk nol bih projek orang berbentuk общественно и креативное пространство etnos skier jen именно bu ayilar betul bih sahaja bolar betulan bu doktor betul itu ni kiler bih Augusta hangit. Aha, untuk halgi projek pun jigne ulahkan itu bolang. Jadi, untuk halgi dah seorang orang yang betul kayibut. Салғы неге бұланнақ. Бұланнақ. Бұ кейде ғаттын этносквердем болды. Ай, этносквердем болды. Сақалар, сақат ағалын өрі тұтар, оны кейі білген анығы ұяға кәлін интернетінен телефонын тағайды дағына талбыт көрерсер гир этносквері болды. Бұқатыс білі көрет тұлағыныгар бір құлбыры арида хоғатық, именно сақалы тұннақ. Сақалы тұннақ. Прописка тоа е воќе, вонтенчина, тоа е вонтенчина ахар денде. Ахар. Оно каде ги слаје билетора, оно е волане тоа хикус полагат, тоа сакалите ги урете тептеренгет, силигретенгет, мене кујар квота ти на родни бюджетен проекткомискајте. Проекткомискајте. Се одам балам, тоа е баш во мене ки курто би чуба дрошкалар балар ди, би сиеме на кайер, итинен чуба тоа хауги биеге би мене. Се тоа тоа балам тоа гане. Би мене хвореди кириге. Это семен нахатарди. Это не волагане, что бывает, мы на кафель, ген урдарам, что бардюрдани, ну вот трох потом не баграбит. Он вола биге, когда он на олохоте дергер, камеле хардженнере миен грабит, он кимерве он ну балах ки бар волагана биег тахсан. Қайырлары біті болдыр, білселлері біті болдыр, ол бірек бұты мен олыққы керері біті болдыр, нәхай өреті біті. Тұ жегінен нәхеліне тұғығар? Барды нәхеліне тұғығар бұлла. Бұл қарды қатуақ бар үйінәйті, тәбәліға тұғаға, бұл маға тұғы, бүтінің нұрот күйінен. Нұрот күйінен барды оңғылар, ол ең бұллағана бұ себеккелері олар дулара, бұ мастер олар дулары, бұ қабарды оңып бұллайды. Бұл содержание дейін, олықта жағалта етінен. Оның төлі бір дәк ұғыр өтшіттір бар болдықтыра де. Чүбәді көрілдір істәлілер. Лағыр ұғылыры дейінде ме балыр кәлін құтатшылар еген. Бұл оның. Оның бейі қатас бұт сүрі чүбәді сайдар. Оны біле жондырға мәте құтын бағыр бұт. Еті үші бай программалар балыры бұт. Оның кейсіндер бе құттамақы кейсен.
карсахох бли идея кихи бетин токуй даватин олоқа келдирергер түгүс балалар булади онан ким багарын орун себебит ким багарын аха ким багарар кесе багап главное багана анада онда булагына ол олоқа келдирер кимдер сөйүн көмөл хөлдөр поддержкалылар олону кимдерин дальше оңорок кайтып кадабит Бүгін күн нәғы үйеті келбетер әрі бар жан маңында сұрықтар сұрып бұттар. Әтейірі келбетер. Бағаған алыры деген ұлық қынан маран қайқағын сұрық келбетер. Наға түгі іске берді әбек кет күйақ сірем деген салғы да сайындыра тұрын. Онына әте проекті тұғынан өсі білсияқ бітін бағара бұт. Ден әтін құлыры бәйі Эти куды келдер биттер. Пар жаңы шведде. Ага, онда манна қолыра ол хыңгелан арабы батық манна манна сүрдәғ әлбақ, тұскыл культура кені сүрдәғ әлбақ тәрәхін ұтар. Ага, бұмын осколалар ұталар, оға сколатын, мұзған сколаты ұтар. Жәп, етінерін ең мақтана бұд, бейім анна кәлін нәға шүрді көл жеттаты бұд, анығысқы білдеме көрсі жоқ бұд, өсі салқы. Салқы сайдан бара турын. Күнді көрәшілер әгет ерген берені көрдігіт көрсі жоққа дейірі.